non tong sekot pentus tami labang so press meet kip hapon along nang itu nang citong report media abang ku bang pitu macuro no lasi lah hello alam bang ke isibet alam si rat afan pa confuse pu nang naglo sita bang ninjedet pothak nangko ba a genuine al ahok pet ko pima hula bang si ili tumbangen non dam si akimi ko ba isi bangke lahai tu angtong tum nipan pininang pudet alit song tum pinini panang pudet hala bangke second thing lo hala bangke ni respect o ilo hala bangke stame isi bang non PGR la pen VGR alam laso aputhak pen itum non iprang long mane ke mejima hala bangle itum discuss na sir lasi number 1 bangke lapu Autonomous Council Team Karbi Anglong BJP a party atum labang ke step to step ke lagi claim bon bom lo laken itum time against aphan lo white paper paklang lo lape hadak tami fencing ki claim ya phanta la tender pilo lahai lagi continue dam bom lo case do bom ang bong skame sita laso ang bong pen non case do bom ang bong pen bangke adhe ki claim undo adhe ki claim undo lake khorsing teron da chini lake lit song na chini laken angtong na chini lapen isi angtong bani lamit hak angtung do nitum aprang KSA do bom hut corruption against alam thepen achuchi soidu ke nitum ki pu bangke alang nitum han ki pu bangke nangli individual lapen nangli song amen pen bangke nangli ajar le claim da claim Sitami nang litum protest amen pen ne karbi pu amen la karbi pu pen amang sender ke theng bang bangke lason ke claim ri pu bang karbi pu aphan ke majukta akahinu akam claim nang ne la bang clear ne nang tum chisong de pu aphan da thang purun de sitami la alang ne karbi pu pen amang long sender ka chi theng hula bang e chokche nang komat lo karbi akai bang sender pen theng bang nang komat lo karbi akai fan nang king of a leke pa iye bang hula bang si la penan par ke non bang ke kopiang deng lo ke bang ke ultimately ke claim nang akam nang si tum chingwai ni non la tum long a press meet abotai tin nang lilang tha mane solution ki pi ave ultimately ke hala so punctual long le sita ultimately ke claim e karbi lo autonomous council ma si claim no hala da choro dekhe hadak ta kache krong ibang sige matha nitung kache song pon nitung sila son pon sige chun pe sa court pe na verdict pe phige lokalok action claim phit lo mate lasi non ta lahai la angbong alam ke pading dam angbong alam ko pini ke claim dam angbong alam ko pini kaning je dam bangke lake itu mangbong kache pu phancholo lake press media tingai nang ni lake mentuni itum chipui de chipunang la bangke sitame non bangke rat aphan ke pamanghu pusipu rat phan ke pamanghu garilo rat phan ni clear lam phan lo en white paper bangke latum han le ron chot kelike ang ton rat phan ron lo white paper lo PPC claim la pen la sodim lo aku carbing lo autonomous council tu isi session la endo thula all party all organization atum phan doan atum phan et ang bong pen ta ko mane ko pini session ni pi bang dolang la sodim sila tum han da approach mati Karbi chingrum thek that karbi ke chingrum posini tumhana pudet ko karbi ke chingrum han legi pudet kalilo karbi ke chingrum thek that pusila tumani pulo athe people lo PGR VGR pachun ke isia party kalilo isia asong kalilo government chot kali that social organization atum student organization atum women organization atum anta dak chingrum pet nahi puwa joini si hada ke chingrum pet lo mati aku nono bangke karbi chingrum thek the bulo de alang tumsi chingrum thek the lo la bangke rat atum bang he mati lapuna do pol pen isi ki pu do thulang antong si pu la solam the litsong e thang song long ta kali ke rat a farman si karta litsong la 24 plus long la do no mati non alang ku pia song ne ke seng pu bang ni ching ni he pini ke individual ben si alang li ki claim pu ta mi ni he ta song e dulu mati alang ta 24 plus pen ta alang lita arjab dunlo policy di non 24 plus lo avidat ne pini ne ke chini de la lage sita me ajab long pele dono ke claim non sita me
claim lo laso ki claim apu thak pen bangke a solution riji pulote non ke latung ke council pen hang sita council pen cingki nang pusta o nitung ke cingki dunde nitung ke laso mane isi committee la high power committee long da nitung e dunde nitung e pressure group ta ho ante ai suji pachun phalsi claim ma itu pressure group isi kason si pen separate ako another one confuse ka kuri phansi tunga ke nang lasi lason mane jo min ene mane koson lo ali kawi alam hai ali kawi alam laso kaninje thap laso abang ke lake mane non bagi kaninje bang inton semelo ni school of han labang ke khangnun lo ha langlok sulong bidam nang langlok sulong bidam hotta pilo kaninje haladak adungare alom swarlo phan ke meklanglo claim lapo wamen ben ke badhadun non borjan lo wanglo statement theklo lasi soinik school wando te kopi mat se ale dujima ituma khe phan education ko ana level si tum pon unjima halake neli chot kari nale tum media tum da chini paka lasi rat atuma phan bangke rat aphan ka paching thur aphan ke badha bang chokche lapen lahai lok charli ke theksari aphan ke wan son an bangke ini tum respect ni lapen rat atum respect rat atum ke arjab thi lape itum pachun nei lasi non lahai lit song atum lahai angtong atum bane non hala so khorsing teron atum latum ka ningje asika prek ka paninje ke nitum ban kwan manangi pu bangke nitum e charjulun sida thanga akilos tawe ba nilitum ning oya thai dawe alang litum aphan sida rat atum aphan bangke isi CEM sar Karbing Long Autonomous Council team leader nilitum Karbing Long a leader alangli ki Japon ilitum ki damtang alangli non claim bom ta ki chunpon lason theklong lapen alangli ason ki claim hai bangke ki damtang ana bangke claim aprang asia matumta sa non bangke ki lit chet ki pachun un chet ki claim thek chet bangke ilitum da theklong lo lasin ning binang ne ratum itum claim pamikanang po lapen unitedly karbitum ke la doan ning isilong masi donang po karbiamen ben kaching room amen pen karbiafan ke thaga bangke ilitum la so akar char bang itum chedon nang ne lasi claim ji ke claim un lapen claim vek ji abang pu tum long non team karbiang long pen ke claim pon la long si ilitum arjabon thip nahi pusi chuning ripon atuman non ta chingum pet long si dolang lapen la high power committee ating da si ilitum claim nang po chi respect si roi nang po alang tum ta ningji ke ningji pon chi respect si roi nang po si respect si roi long pen si claim nang po lasi non 2 tarik bang lage hilang dam pulo de lage alang tuma agenda ka prek ta hai alage pudun thai westa me lage meaningless to jong se to PGR VGR alam ben se aku claim tulang po de la masi lasi la son claim clear ki pachun je dim no masi claim dam nang po lain la hok alam mangala la PGR VGR putak pen ilitum lam chedan isai mate nona bang ke ilitum ko son se solution ma hala bang ke alam bang ka aglu alo ludun chokche pulodang te chini ne la se hala high power committee alo ta do nahi apolo anta lang litum do de la pen ka chini phana ningange la si nang litum chini lo la PGR VGR movement kang thur cheng ke la ke SDC KSA tu jong si alang litum ke claim jong si ladak nom la high power committee tum under leadership of Dr. Tuliram Ronghang CM chok che det posonda alang litum si la so question bang rai si tanon ke ha achar pen chini tum de pin tum si parpan pan parjonjon kalili ka langdam lo te mane isi political isi kopilo isi aphan ke NG aphan mane political lies kuri de rason si man dello lasi alam mangalelo je laso PGR la pen VGR bang ke chok ponji ke chok che alam ave atheli tum chini la prahala sarthi phangcholong le alam huta claim lo pulo nilitum than bom lo do akapre asong tum akapre inut bahini leader ka chekro tum kalili kalang ni janda technically pen litum claim dam lo claim pom lo ta chok lo lasi nang litum ban isi insurance lo jela so PGR pen VGR putak ta chok vekji labang ke
kado gawe kar biang long arat phanta pachini lo athema non bang kenang li tum chini lo hala dak ke pho tum ke hala dak ke do PGR VGR rong ke do atum case pide da joine lasi ining the laso adjustment bang taili tum kar biang long autonomous council aphan si li tum advantage duji la pen laso case taili tum si haiji la hai den lo plong hala dak pen li tum adjustment pide lo plong da laso fit ili tum ki plung ya kambang ili tum jat sita claim long pola so fit the dat po bang lage pine puta me ta no na bang ke akam chok che ko hala da case do ko ka joy ne pen ili tum jat ta claim lo lage nang li tum chini lo jong si court along high court along supreme court along jikuno isia case do ko lo plong te hala da parliament along house along no session along la so puta ke discussion masti long le kali te lage court arona masi violation pola ke contempt of court do kokpo ha lasi hala saputa geli tum chini ning lasi non bangke je bang si case pidera puta geli tum jatta non ko ke tum chonghong na adjustment bang eli tum high court bang adjustment an bang eli tum chonghong na la pela so bang ke eli tum kar bia khe mate autono council bang eli tum si high ji hala so an adjustment bang da pit claim clear la bang alang eli tum ning je tami non bangke pine ason si isi political motivated hala sona kam ti claim ro lasi laso pen mane political ali dui mane political issue vider la bangke athema nang tum chini lo ke odbe ka tumda hala SCC KSA youth front tum se ke odlo alang li tum da la so puta non alang tum la dak dudung ko jo ne high power committee ka to ka ve ko son man pen autonomous council pen ke od pun PP ma white paper da paklang lo alang tum chini na polo la so puta alang tum clear no chini nang la lake mane high power committee tumle chini chot pollo la so white paper jela PGR la pen VGR puta ke ot ke pa do ga ve phanta paklang thai lo ke ka do enda pin jong selang li tumta nangi plota hada council or secretary to revenue along da mo alam nuhet penangan da tholo non latest na la February lo di oh isia bang notification alam do nang to han isi pur hi dat po The notification dated 20 February 2024 issued by the Principal Secretary KSC for eviction of the encroacher from PGR VGR land is challenged by the aggrieved persons in the Honorable High Court in WPC 3524 2024, WPC 5117/2024, WPC 3718/2024. In all the cases, the Honorable High Court passed the order not to evict the persons till consideration of the case of the aggrieved persons who approached the Honorable High Court. In WPC Nong 3525/2024, the Honorable High Court has suspended the order dated 22/2/2024 issued by the Principal Secretary. The Honorable High Court, by order dated 1/10/2024, passed in WPC 5117/2024, directed by the KSA to file an affidavit in respect of the status in PGR VGR land, but the affidavit could not be filed due to non-availability of the Gazette notification declaring the land as PGR VGR under the jurisdiction of KSC. The boundary of the PGR VGR land could not be ascertained due to non-availability of the notification. The process of eviction if also be taken up by the KSC. In all probability, the Honorable High Court will interfere it as we could not obtain the copy of the PGR VGR notification.
despite our best effort to obtain the copy of the Gazette notification. The Gazette notification declaring the land as PGR VGR was issued prior to constitution of autonomous council, and as such the council does not have the copy of the Gazette notification. Là nói là cái đó pui hip là pui đó, có đặc biệt đó. Acha bang koi ra hini pilma case kipi pen la so affidavit dalam nona bang kai. In the meantime, the respondent KSA shall bring on record their stand by way of an affidavit. Number 7, as an interim measure until the returnable debt, it provided that the impugn order non KSC R revenue dash 2045 2024 776 dated 20 February 2024 shall remain suspended only in respect of the 22 members of petitioners herein. Ako no isi bang biglang list the case after 4 weeks on the date to be fixed by the office. The interim order passed earlier shall continue till the next date of listing. Saya klaim tidak pun nak lekam kado kecil yang telah Tanda lah bangsa PGR VGR